Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah, iya, lu datang. Iya nih, gue mau nanyain yang kemarin itu urusannya bagaimana sih? Iya, udah sini masuk dulu ah, ngobrol dulu. Nah. Duduk, duduk, duduk dulu. Ya sebenarnya kemarin udah ketemu yang jual sama yang beli, udah ketemu, udah deal-dealan. Ya cuman kan belum beres semua. Kagak, gue mau nanyain aja nih. Ah. Gue mau terus terang aja. Gue pengen nih kabarnya. Gue mau pengennya duit aja dah. Gue mau nagih dah. Buset deh, duit apaan? Bukan, kemarin gue denger-denger katanya udah tanda tangan itu udah semuanya udah pada dikasih duitnya. Gue Eh, mau nagih aja, gue mau sekarang. Tanda tangan mau udah tanda tangan, cuman pembayarannya belum. Lo orang kemarin juga gua kesono jalan kaki Kagak, pulang. Pokoknya gue mau minta duit aja udah sekarang. Pokoknya Buset, lu kalau kagak percaya nih, nih, gue bukti nih. Tuh, gue pulang dari sono jalan kaki dikasih 20.000 buat ongkos doang tuh. Kalau kagak percaya, bukan, gue denger kemarin udah pada nerima duit, udah pada jalan-jalan. Itu baru omongan doang. Gua aja cuman 20.000 tuh dikasih jalan kaki. Gue agak mau, Lah kalau kagak percaya ya udah, lu sono aja paranin. Gue gak beres kalau begini dah. Eh, Gini males gue. Kalau urusan sama lu gue udah males dah. Kalau mau jelas lu datang dah yuk ke sono rame. Agak, ini Ayo lu urusannya kita datengin ke sono dah. Ini pasti nih ada persembunyian nih, gue nggak mau tahu. Lah terus maunya lu bagaimana? Gue pokoknya mau marah aja gue. Pokoknya lu udah cukup, udah sampai sini aja dah. Mau gue. Eh, Oh, gua buset. balik. Hei, ntar dulu. Hei, buset deh, bocah kagak percaya bener ya.